Jasemet ke neli Karbi Anglong arat atok anu aphan kapachini kangtung abang ke lahelo, jasemet ke isi virus mate avur akrem pen kachere thek nangji aphansi neli klardak pen pachini kangtung lapen isi information kadokave ta longpet asonte pusi neli pini ako press meet kevang nangkok abang lahelo. Lasi a virus abang ke kopi a virus ma pute neli klardak pen pachinipo, kachobai, kachokai, kachongthui pen danglok bang aphan kapaduk isi a virus lo, mane avur akrem asonsi ilitum theklonglo. Lasi halaso pen kachere thek nangji aphansi neli non birta mane kapachini kangtung abang ke a virus amen ke nanglitum chini tahailo ba chini tahailo, lasi neli amen abang klardak pen pachinipo, a virus amen ke Rajen Timung helo a virus ke. Lasi non Congress along le dunjui sitame, ASDC along dunjui sitame, ako BJP along le vang sitame, alang ke thangta li, alang pirthe thangta chini Mahatma Gandhi la poisa anchot ri. Lasi party atum ta chini mek melo, laso amonit ke arat ta ave, lapen ke alangphan jongsi pondet te alang party atum ta nohok detji pusi neli mane pachini kangtung abang lahen. La-an alak alak ke poisa ke kelongjoi ke kali, anuttin ta bi vo phak lahan lo chejorchot pen, longle phelang chejorchot pensi monit atum ke chebirti te halaso apoisa anta chongsok dunlet paduk lang, paduk krup pulote alang kopisi dolang. Lasi neli rat aphan pachini kangtung ke Rajen Timung aphan ke nohok ta melo, ene alang 26 constituency det kali, a state akaprek along ta alang ke 420 ba fraud keklem. Karbi atum ta Rajen aphan inghon he jinso se pute pini alang alak alak a case doji. 26 homosti, Howraghat pen ta doji, Diphu pen ta ko-an an a case alang kepho nangji do. Sitame kajinso, APHLC asarpi amen, amahang kelang pensi monit atum ke kajinso si non anta dojoi. Inut Karbi vo abipar keklem aphan paduk krup pen lakh 3 chongsip letlo, paduk krup lo ke. Son thakthak si Probin Sangma 23 lakhs Bokolia asor aphan, Bokolia hala petrol pump ladak along ta alak alak, hala koila keklem, koila kachonghu ahut lo. Lason thakthak si organizer secretary APHLC bang kipu Riho, alangphan ta apiso aphan pu bai rup rup si self help group, sarpimar self help group along poisa param tanglo, lakh 5 apreng paduk koklo. Son thakthak si party angbong Panong ta ho, Roton ta ho, lason thakthak si dopik lakha un-e.